shit. Helo Cymru, efo as in y pobl o Gymru. Enw I yw Rhodri Gwyn, ac ers blynyddoedd mae hanes a thraddodiadau Cymru wedi meddiannu fy meddwl. Ond mewn oes sy'n newid o ddydd i ddydd a thechnoleg sy'n trawsnewid y wlad rydych chi, fi a nhw yn adnabod, falle bod yn hen bryd i ni dechrau cwestiynu y newidiadau a cwestiynu ein nain, ein hunain. Dros y 6 mis diwethaf, dwi wedi bod yn teithio ar hyd, lled, a draws ac ledled, amen, y wlad, yn gofyn pham mai, beth sydd, a pam mae beth a sydd yn effeithio Cymru modern, efo mae'n Cymru fodern. Croeso I BYD RHODRI. Cymru, rygbi, mynyddoedd, caeau, ffehermio. Llaeth. Yn wir, mae llaeth yn rhedeg trwy gwythiennau Cymru, a ddim nes 1948 pan greodd yn Eirin Befan yr ns. Y cyfnewyddwyd y llaeth yn afonydd Cymru am ddŵr, a hynny am resymau helendid. Nawr, fi'n siŵr fod rhai o chi gatre wedi trio llaeth a hyd yn oed yfed o, a fel fi wedi gofyn, o ble mae'r llaeth yn dod? Yn wreiddiol, roedd dynion llaeth yn gyfrifol am mynd o di a gasglu llaeth o mamau newydd y pentref. I ddewis pwy bydd yn cael y fraint o fod dyn llaeth y pentref, bys y hen menyw hynaf y gymuned yn ysgwyd llaw efo pob dyn, i ddarganfod pwy oedd efo'r cyfuniad o ddwylo mwyaf esmwyth a chynnes. Nhw bydd yn cael y braint o lleithi llaeth y cymuned. Erbyn hyn wrth gwrs, mae pob fath o llaeth yn dod mewn pob fath o lliw. Brown, pink, melyn. Mae hyd yn oed llaeth yn dod o gneuen y coc. Coconut. Un o'r pethau sy'n pryderu henoed y gwalia yw Llaeth Cnau, neu'n ôl ei enw stryd, Llaeth Cnau. Dwi wedi dod i ben y bont ar ben yr ogwr i gwrdd â dyn sydd wedi bod yn ffermio llaeth am dros nifer o flynyddoedd. I ffeindio mas sut mae ffermwyr wedi gorfod newid technegau cannoedd os nad miliynau o flynyddoedd oed o greu llaeth. Dewch ni llithro lawr llwybr lleithog lle mae llaeth yn cael ei greu, gyda llaw. Hei, nes gwyd ti, Rhodri. Lleimon. Dwi to? Lleimon. Torri fel lawr. Mon. Mon? Beth cyfenw ti? Smith. Wedi'r unpleasantries, roedd yn bryd i Seimon dangos y rhaffau i mi. A pan dwi'n dweud rhaffau, dwi'n meddwl teithau gwartheg ar ffyrdd gwahanol mae ffermwyr modern Cymru yn creu lleithau gwahanol. Reit mewn y bwced. Yeah. Fucking hell. So sawl almond deud bysa un o'r ein angen bita i cael pint o llaeth cnau? Dwi'n deall beth ti'n meddwl. Mate, what's your nut to pint ratio? Mae dal gyda fi lot i ddysgu am llaeth cnau, am llaeth, am wartheg ac am y Cymru fodern. Ers I mi siarad efo Seimon, daeth yn glir bod llaeth y cnau yn dod yn uniongyrchol o gnau. A hoffe Seimon dweud yn glir nad yw na aelodau ei deulu efo unrhyw beth I wneud efo busnesau llaeth cnau sydd, yn ei eiriau yn chwalu diwydiant godro yng Nghymru. Nutter. Welach chi tro nesaf yn benod arall, lle fyddai'n taclo pynciau sy'n siapo Cymru fodern yn BYD RHODRI. Clywed dyma.